Yazi guys thina ne sikhule kuthi udla iqanda kanye evikini. Udla cheese kayi-1 evekini. And you always ask yourself uba ngoba kutheni le nto funeka nditye iqanda thina mantombazana, kutheni nditya iqanda kanye evekini, nditya i-cheese kanye evekini. Uba okanye mhlawumbi ubutye iqanda ngoMvulo uzawutya i-cheese ngoLwesine, and that's it. And xa uqaphela ngoku abantwana bethu batya all sorts, batya ezi cheese neentoni abo-English breakfast almost every day. And then phinde futhi kwanina comments, wabona la ma-2000 baba, ama-2000 avela akhula ngenye into, la bantwana bavele bavuthwe. And if lo mntana loyana sibali angaqamba amanga nge-age yakhe, hayi mfanam uwele, mfanam. Mfana fahlaka. It's because they eat everything. Bese ni compare, mara wabonile ama-90s nama-80s. Hayi laba bantu labo baba ba-different. Phela mongabeka i-80s, i-90s ne-2K lana. Hayi mfana ungasho ukuthi hayi unyaka oyi-1. And if we don't understand ba thina, there were certain things that we were not allowed to eat. More especially xa usexesheni uxelela uba into ethile awuyenzi, into ethile awuyenzi, into ethile. And nyani ke na guys, when you're on your periods, your horniness, it becomes something else. And thina sasikhuliswe kuthiwa xa usoba sexesheni ungabe uba secala komfana ubobaleka, because I think they knew very well uba izawuvukelwa le way nenkwenkwe ivele imkhwele laa nkwenkwe. Understand? Zizinto that our parents, they don't talk about ngazo ngoku. Abathethi uba kutheni le nto iqanda. As much as nathi sasingaxelelwa ngelo xesha luba akufunekanga utye iqanda for ixesha elide, i-cheese, intoni, because zezinye izinto babeyazi uba zizinto mhlawumbi ezikhawuleza zisisexesheni. Because thina, it's so crazy guys, because now come I think about it, guys, yazi, yes, into endiyibulelayo ngoku le nto uba abantwana bethu bafundiswa about the changing of the body besebancinci. Thina ezo zinto ezo wawuzi-experience mhlawumbi xa ufika e-high school, nakhona maybe grade 8, grade, more especially mna ndikhumbula zithetha ngezo zinto grade 9. Because I remember in primary school usoqala uye exesheni kwakuye kuthiwe wena sowulala nabafana, sesiyahleba ukuthi lona isikhathini awunamanga, lona ulala nabafana, lona ulala nabafana. Can you imagine uba ibimenza nomnye umntana wabantu loo nto leyo? Ongekawazi namakhwenkwe kodwa kuye kutshiwo uba yena ulala nabafana. Abantwana bethu ngoku batya izinto ezi-processed, which I believe that nazo zidlala irole enkulu as they develop very quick, and we're still exposing them kwezinye izinto ezibenza bavele nabo babe fertile. Sikhala ngo-teenage pregnancy. We don't teach our kids that this and this and that akufunekanga uzitye ngoba zizokwenza ube fertile. I mean, you know very well where you at uba ngamanye amaxesha uye utye certain things so that ube fertile. But we now allow our kids to eat all those things. I think it's about time that we go back. Mna bendikholelwa uba indlela wena uyakhuliswa ngayo nawe you will instill that to your kids and the next generation to another. But now we're raising our kids through the social platforms. We're raising our kids through what the society wants. We're raising our kids according to what the government wants. Bantwana be-democracy. Guys, now I want to ask you, I'm not saying ndithetha abantu ndixelela abantu uba abantwana babo mababafundise kanjani okanye mababakhulise kanjani, but khawukukhumbule wena ngelaa xesha wawukhula uba ezinye izinto kwakutheni kuthiwa mawungazityi. Phinde kwanina ngoku ibe nini nikhuza abantwana indlela abakhula ngayo. Kwanina futhi niphinde nikhuze indlela abakhula ngayo, kodwa nina benibafida ezi nto wena uxela uba awuzuzitya ngexesha elithile, awuzuzitya xa uneminyaka engaka, awuzuzitya kwanina futhi. Uyayiva?
Phinde futhi xa uhamba futhi uya kwii-dietitians no, kwabona futhi, oh, you have to eat a little bit of this, a little bit of that, because of this has what. Kuvele ke ngoku be-confused. Ewe, ndiyavuma. Sivele sibe confused uba eyiphi kanene yona nto abantwana bethu funeka sibanike yona. Ngoba xa kuthiwa engatyi into ethile ulekhe entweni ethile, xa itya into ethile ulekhe, xa ingatyi into ethile ulekhe entweni ethile ethile. Confused kweyam iway sana, ndazi kwamna, kodwa ke besendisitsho uba kwakunezizathu kwakutheni singatyi amaqanda netshizi okokoko. Sanukhuza ke indlela abantwana bavele baqale ngayo exesheni ngoku, sanukhuza indlela abantwana bavele bakhule ngayo, bametshure fast, sanukhuza again abantwana xa bekhawuleze bamithe. Lelamelo.